MCA wa ward ya Mũlolongo Syokimau kauntinĩ ya Masakũ, Daniel Mutinda Ndwiki, nĩwathuthya mbaĩ ya Mũkamba kũkwatana na kũmũtw'ĩĩka mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, masembanĩ make ma kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka tũendete. Aineenea kĩlungunĩ kya Mũkava Mũtongoi TV kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, Ndwiki ĩngĩ nĩwenda atongoi vaa Ũkamba, na mũno ala mate kyamanĩ kya Wiper, maumanwe na mũtuo wa kũmũvũa na kũmũumanga Kalonzo. Tũkwatanei twĩthwe twĩ kĩndũ kĩmoja. Nĩasya Ol Kalou, nĩtũsomie good lesson. Nĩtũmanyie kana ma cousins maitũ nĩmakwatanĩte. Ithyĩ ta Akamba nĩtũnini kũkwatana. Na tũivetanga kĩndũ kĩtawa KKK. Kwĩ andũ me na kĩmena, kĩvũthya, kĩwĩu, na ila ingĩ syonthe, kuhusu party leader witũ, ũla nĩ His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka nĩwe unifying factor ya Ũkamba. Na ithyĩ ta twĩ Akamba, tũkwate na twĩthĩe ĩtina Kalonzo ithyonthe nũndũ wa ũsumbĩ ũla ũkĩte. Nũndũ ũsumbĩ ũũ wĩvo, Akenya aingĩ nĩmonete kana ndwaĩlĩte. So tũkwatanei na tũũngame ĩtina na tũneena na wasya ũmwe, nĩ kana twĩthe twĩ na bargaining power. Twĩthe twĩ na bargaining power nthĩnĩ wa silikalĩ ĩla yĩ, twasye ĩla yũkĩte. Nũndũ twasye ĩno yĩvo, yĩ ĩvinda nĩ ĩthelu. Ala mevo matũtethya ũndũ matũtethya. Number two, twĩthĩe na mũsimamo ta Akamba. Nũndũ mbaĩ ya Mũkamba nĩtwĩthĩĩtwe kwĩtha twĩ mũsimamo, twĩthĩe na mũsimamo. Na tũikũna Ol Kalou way, twaetewe mũsele tũye, twaetewe mboso tũye, twaetewe mwolyo twose, ona kũtw'ĩka Akamba ĩvinda ya mwolyo yathelile. Lakini yavika ĩvinda ya kũna kula, tũimanya, twĩsĩ kana twĩ na mũtongoi witũ ũla twaĩle kwĩthwa ithyonthe twĩ ĩtina wake unconditionally. O na asu mwĩ kwa UDA, yai kĩla mũkũya, lakini mwĩntha mwĩsĩ kana mwĩ na mũtongoi ũlĩtwa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na yĩĩ nĩ ĩvinda yake yĩvikie akavikie kũtw'ĩka mũsumbĩ, na twĩ ready, na namba ila ingĩ nĩtũkwete kw'oko, na nĩmeũsaanĩw'a. Ndineena namo vaa Mũlolongo, nyie vaa Mũlolongo nĩ namba ii syonthe 42, na nĩ interactĩaa nasyo. Lakini me na makũlyo meũtũkũlya, mengũlya kana ĩndĩ nĩkĩ Ũkamba twĩ ready kũnenga Kalonzo kĩvĩla, lakini nĩngwona Akamba meũmũneenea naĩ. So nenda kumya ũkany'o, etha wĩ kĩvĩla, etha onetha wĩ kyamanĩ kĩva, nenga Stephen Kalonzo wa Musyoka ndaĩa, mũneenee nesa, na vala ũya o ũya, wĩsĩ kana twĩ na mũsumbĩ ũla ũkĩte. Kĩla kĩngĩ nĩ kya atongoi maitũ ma Ũkamba, tũkwatanei, twekanei na kaũ. Eka kũnewa mbesa ũkũne mũtongoi mwenzako. Twĩthe twĩ kĩndũ kĩmwe. Na ethĩwa ene nthĩ aa matũsakũie me na thĩna, tũtatũe thĩna wa ene nthĩ. Tũikeforce kwa ene nthĩ. Tũtatũe thĩna na tũimethukĩĩsya na tũyĩnyivya. Na atongoi tũyendana na tũyakana na ala mate na kula meyandĩkĩthye kwosa kula.